mundi makobiri amaindaba pamene tamva kuti pali mgwirizano wapakati pa chipani cha DPP ndi chipani cha UDF. Kuyambira lero mukaona wa DPP ndekuti mwaona wa UDF, mukaona wa UDF ndekuti mwaona wa DPP. Ndikuvana bwino bwino. A President Professor Arthur Peter Mutharika na tokonse pondisankha ine kuti ndikhale wachiwiri wawo ngati Vice President wa dziko la Malawi. Iwo pondisankha anandipatsa mawu kuti atupele onetsetse kuti achinyamata asamafinyike iwe ulipo. Achinyamata zanga takulizana atupele ung'ono akukwirani ntchito potumikira President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi dziko lathu la Malawi. Amainda bambo President Professor Arthur Peter Mutharika amatiphunzitsa ife tonse kuti tikhale anyamata okhulupirika, tikhale anyamata okonda dziko lathu, komanso tikhale olimbikira ntchito, hard work, integrity and patriotism. Iwo ndamene andiphunzitsa ine kayendetsedwe kama unduna osiyana dziko komanso ndale. 2014 ndinali kuno ndupanga ung'ono ukiti sichoti atango wina professor chisankho chimene ndinangochotsa chipewa kuti ulemu wanu achukulire imene zimayenera kukhalira. Iwo anangoti phwanga bwera pano ndikuonetse kayendetsedwe ka dziko, chifukwa iwe ndikufunitsitsa kuti ndale zako usapange ndale zonyoza, koma uthandize ukhale chitsanzo kwa chinyamata mdziko muno kuti onetsetse kuti pakhale umodzi. Ndiye chifukwa chake amainda abambo team ya President Professor Arthur Peter Mutharika muli achinyamata mu team umene, achinyamata ambiri, komanso mukangana ma chief executive achinyamata akufuna kuti kutilera tonse achinyamata kuti tikhale chitsanzo komanso titukule dziko la Malawi. Pa 2 July tonse komanso azibambo azimayi President Professor Arthur Peter Mutharika akamakhala pansi amakhala kuganizirani azigogo amene muli pano. Tonse tionetsetse kuti pa 2 July tisakaponye, tikalowa kovota mukaona nkhope ya President wathu wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, mukaonanso mawu President Professor Arthur Peter Mutharika, Professor Arthur Peter Mutharika, mukaonanso chizindikiro cha chimanga musaponyetu. Ndiye mukangona pamenepo ndiye kuti mukangopanga chongu kapena kutinda. Nthawi yomweyo ndiye kuti President Professor Arthur Peter Mutharika ndi President wa dziko lino la Malawi, komanso atupele ung'ono ndi Vice President wa dziko la Malawi. Ndiye kuyambira lero aliyense ndi campaign director. Aliyense ndi chani? Aliyense ndi chani? Aliyense ndi campaign director. Ndiye mukauza anthu amene sanabwere pano kuti atupele anabwera kuti kuli mgwirizano, tiyeni tipereke support kwa President athu Professor Arthur Peter Mutharika kuti tigwire ntchito kuteteza democracy yathu, mtendere wathu muno Malawi, komanso tipitise patsogolo chitukuko mdziko muno. Amayi ndi abambo ndikuthokozeni kwambiri nonse mmodzi kuti zikomo kwambiri zikomo.